Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel marka ve prestij ödül töreninde yılın en iyi çıkış yapan kadın ve erkek oyuncusu ödülünün sahibi oldular. Kanal 7 ekranlarının heyecanla izlenen dizisi Kan Çiçekleri 2. sezonuyla izleyicisini ekrana kilitlemeye devam ediyor. Başrollerini Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in üstlendiği Kan Çiçekleri nefes kesecek yeni bölümleriyle gün ortasına renk katarken oyunculara da ödül kazandırıyor. Diziyle büyük bir çıkış yakalayan iki oyuncu Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel, marka ve prestij ödül töreninde yılın en iyi çıkış yapan kadın ve erkek oyuncusu ödülünün sahibi oldular. Tebrikler.